Ni nôl i'r gogledd I fwynhau mwy o'r adran y Ceffylau Rhan-Frid o dan y beirniad Andrew Phillips, brydfa Eimar ac y dosbarth. I ni'n gweld tu flaen I ni nawr yw'r pedwerydd yn yr adran wy'n deall. Yr anifeilied 2-2 blwydd dros, ceffylau dros 148 centimetr. Ac ar hyn o bryd ni'n gweld diwedd y beirniadu. Mae Andrew wedi dewis, wedi pwyso mesur tyma bach, ond just fel welon ni yn yr adran by, mae fe wedi gofyn i'r linell gyntaf I gerdded mas iddo fe gael foment fach I gymaru. Ac ar hyn o bryd, Hillocks Moonlight Flit I Caron Hills I ar y brig. Hwn I ddeiffen ôl, a ni'n gweld e'n croesi ar y pictiwr i'r brig to, wy'n credu. Dyma fe. A'r dyn sy'n arwen yn enwog iawn yn byd y Rhan-Frid. Ydy, Jerome Harforth fyna yn dangos Hillocks Moonlight Flit gan Willowcroft Regal Bronze allan o Hillocks Morning Call. A fi'n credu bod gyda ni Matt McGiven yn dangos ar ran Sarah Baker yn ail gyda Copy Bush So Fashion gan Smallland Meitino allan o Pic Solo. Felly dau farch enwog iawn ar y brig o ran. A doi ebol yw nhw I fe. Mae'n disgwyl fel I. Dau ebol sy'n ei meddwl. A mae'r het wedi dod, mae'r het wedi cael gadael y pen sydd wedi meddwl mor galed yn y dosbarth hyn. Oedd beth a fi yn gweud mae'r adran Rhan-Frid y blwyddyn hyn yn grif mas draw. Mae rhaid gweud mae'r gwynebau I gyd ma a mae'r ceffylau I gyd ma. Dangos parch i'r beirniad wedyn ni. 1-3-1 yn ennill, fel o'n i'n gweud. Hillocks Moonlight Flit. Fel o ti'n gweud Beth, Willowcroft o Regal Bronze y march a ni nôl I Australia to. Achos fe gath y farch na I byrnu a dod i'r wlad hyn o Australia. Do, a fi'n credu erbyn hyn, os fi'n iawn, mae fe wedi trigo a ni dim ond yn gallu ddefnyddio fe AI neu gyda? AI, Artificial Insemination. Wel. Fi'n credu. Wel, dyna dredu. Na, wy'n credu bod ti'n iawn fyd. Achos dwi ddim yn chip I hedfan ceffyl i'r wlad hyn. Nadi, ond mae e wedi magu sawl enillydd yn y cylch yn barod y ffordd yna. Wel, mae di wneud I waith trist iawn wrth gwrs, mae fe wedi wneud I waith. Ond o'n i'n cael sgwrs gyda cwpl o bobl Australia bore yma sy'n meddwl parni a wy'n credu y diwrnodau hyn rhyw 30,000. Dyna beth bydd rhaid ti hala I ddod â ceffyl mewn. Waw. A tipyn o arian yn dywe. Yn dywe. Trw lwc, mae gyda ni Hillocks Moonlight Flit o'n blaenau ni. A dyma ni enillydd un o'r dosbarthu cryfa yn yr adran y Rhan-Frid. Yr ebol gorau 2-2 blwydd dros 148 centimetr. Yr enwog yw Hillocks Moonlight Flit yn gael fflit bach mas o'r cylch cyn bod y beirniad yn newid I feddwl.